Kas pa nang ipakita ni Lawag City Mayor James Brian Alcid ti panagkikaykay sana kadagiti agtagikwat ti Small and Medium Enterprises wenno SMES na ang iti Food and Trade Fair iti Lawag City. Nabiyag iti FR Castro Street iti abay laing nga mismo ti Lawag City Hall gapo kadagiti naruwaya business owners ang nakipartisipar. Ito'y nakmet ng rugi, basit, yung dakkel ti arapaap ko. So di si arapaap, vision can plans ko isot ng idoron kanya ka dumakkel apo. So hold on to your thoughts, your plans, and your visions. Tekunakon awan madi nga plano, awan madi nga arapaap, basta gusto ti dalan mo hangka mabuteng apo. At pagsasok kanayon, you strike while the iron is hot. Naglalo no in terms of negosyo apo. No makitam na bita sa negosyo, diretso lang apo. Dito'y pay ana magsapata digiti opisyal tinabukel nga asosasyon digiti negosyante. I state your name of Lawag City, having been elected to the position of the Ibaca Ilocos Bazarista Collective and Association. Gaputabulan pay laing ti Setyembre ano sa dinno nga isumit ti birth month ti Mayor, ginundawayan da iti nakipagrambak iti panagkasangay na. Happy birthday to you. Marigsakan digiti business owners ana ikan ti gundaway ang makipagpartisipar iti Food and Trade Fair. May sa dito yan ni Manang Vicky nga agtagikwat ti paglakwan kadagiti na duma-duma produkto no sa dinno at ikang ronaan na materyales ana usar ket iti pagpanpanakkel digiti Ilocano nga abel. Kuna na dakkel tulong iti kastoy nga aktibidad gaput adda amaya si degdi iti produkto da kaditi customers. Pinagpaisuan na sir, nang rugi kami iti pandemic. Nang rugi kami iti face mask na inabel. Nga inabel mi ijay nagbakalan paway. Then, from scrap mi ti face mask, dagiti retaso mi, nagararamid kami ti blouses nga may dobre taso and kayat mi nga tulungan dagiti agab-abel dito Ilocos Norte. So, dakkel din na itulong na kanya, yan siguro dagiti datunga pay kasi actually sir, at a physical store ko jay Lawag City Supermarket, jay Lumings Dry Goods. Pero since nga nag-pandemic na talaga nga na-inspire kami nga mangi-promote. So nga, create mi iti Lachenda. Malaksid kaditi lako at dry goods, naruway pa iti pagpilyan kaditi na duma-duma klase ti makan na isupay ti maysa kaditi kang ronaan na nangatrakar kadi customers. Kabayatan na pinaragsak met ti na iwayat nga alis to 4x4 race dagiti thrill seekers ken mahilig iti adventure. Ti aktibidad ti pinartisiparan dagiti drivers manipud pay kaditi na duma-duma kabangiba nga probinsya. Saan meta nagpaudi ti Mayor anang ipakat ti abilidad na nga agmaneho iti 4x4 alugan iti challenging nga terrain. Mark Magdirila, Balitang Solid North.